Siamo qui con Adam Kadmon E qui c'è anche Big House Dopo 5 minuti un altro video Anche se per voi potrebbe essere più di un giorno Però vabbè Questo è uno speciale sui mondiali del 2014 Prenderò nazionali fortissime Fortissime, vai scegli in uno La Germania Nazionali Ho già visto Norvegia che mi è piaciuto Io non so, ah ecco nazionali Oddio l'Australia, no c'ha 3 stelle e mezzo Troppo, troppo forte Troppo forte 3 stelle e mezzo Massimo una stella qua Eccola Questa è l'India però L'India è solo mia Tua l'India Oh vabbè, l'Australia con 2 stelle e mezzo No, la Nuova Zelanda Si potrebbe fare Vediamo un po' L'India Eccoli, eccoli i miei prodi È aumentata una stella addirittura Prima era mezza stella ragazzi Vabbè io scelgo La più scarsa Dopo l'India, Nuova Zelanda Per forza Dopo l'India e la Nuova Zelanda Con 2 stelle e mezzo Se no tutti No, tutti e due l'India è veramente bruttissimo No Eccola Nuova Zelanda contro l'India Grandi Perfetto È una partita di rugby No, è di calcio Perché Però poco manca Poco, eh sì Dabo Questa partita è solo per te Attenzione Attenzione Aspetta, aspetta Aspetta Usain, attenzione Passa al proere Pall Come si cambia il giocatore, Simo? Ah, ecco, ok, ok Vedi quanto so scarso Attenzione Pall Come si corre? Ma il portiere perché sta qua giù? Guarda sto pallo Come si corre, Simo? Ma che mi ciucciasse una palla Ok, dai È già subito palla a me Sì Inizio Ma era solo un errore Guarda, ma andò va Vai, vai Ecco No Attenzione La triangolazione Aspetta Oddio Oddio, non va Eccolo Ecco il contropiedone dell'India Sì, sì Era partito benissimo il contropiede Ok Attenzione Qua c'è successo un po' un casino Avanti, miei prodi Avanzate Voi siete l'India Attenzione Oddio, oddio Oddio, Paolo No È l'Ing Grazie, campione, Sig Mamma mia Perché Perché Sing Non è giusto Vedi quanto Vedi quanto faccio schifo Sing Innazionale Oddio, oddio Guarda la palla Le stelle Vinceva anche il duello aereo Guardalo, guarda Nel portiere Il portiere Attenzione Il portiere è impazzito Ma che credi di fare? Calcio d'angolo No Non è Non è messa Dall'angolino Qua c'è un complotto I suoi alieni Oddio Cosa ha fatto? Cosa ha fatto? Oddio È solo È solo È solo Ci sta lui Ma che è una Ci sta lui Oddio Chi è? Smels Smels Non lo so chi è Attenzione Lo travolge Guardate che difesa rocciosa Ma qua come si corre? Io non lo so come si corre Con questo Con una levetta a caso Io non ho una cosa a caso Ho corso Io non riesco Guarda che ominio Pereira Attenzione Oddio Riusci volata Che scoprò E non è giusto Due gol uguali Che raid Si lamenta Attenzione Vediamo chi è Vediamo chi ha segnato Ah era fallo Era fallo No No Ma no So tirare i rigori Io ma È bene Meglio Attenzione Però adesso potrei segnare Che culo Io non so come si farà Sta Dove sta fermo Infatti No si farà Mi sa con questo Ma non vorrei rischiare Fa casino La cara partitella Tra amici Attenzione Anche se lui non c'è qui a commentare Partitella tra amici Oddio Calcio vangolo Un'altra volta dalla bandierina La messa Guardala Attenzione Magari fosse una partita di rugby Però non lo è Per la Nuova Zelanda Perché deve fare rugby No Magari Per la Nuova Zelanda C'è Per la Nuova Zelanda Beh si divertirebbe Cioè sta soffrendo Ma dove lo tiri Miranda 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 Ecco già dal nome si capisce Tante cose Attenzione Infatti Dovrebbe prendere meglio La sua Miranda Certe volte Sigmund Quindi Sigmund Che schifo Mamma mia Che l'inserimento Non va Non va l'inserimento Attenzione Ma scusa Ma se vuoi far vedere Le occasioni salienti Del match Della Nuova Zelanda E fai vedere C'è solo India Ecco Ma la vedi St'occasione Non è salienti Oddio Questo è salientissimo No Ma perché c'è sto Se No No Non va Non va Non va Perché Guardalo Occasione saliente Ming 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 Attenzione Attenzione Tiro Non ha distinto La botta Mamma mia Gol per la NASA 2-1 NASA Alieni Complotto Ok Adam Kadmon Guardalo Guardalo Vabbè basta Io tiro da qua giù Anch'io No Meglio Meglio tu Ti avvicini Oddio Oh Guarda Complotto Qua ci tiro Ah no è finito È finito Attenzione Ma davvero Attenzione Tiro Se Endova Magari entra Se entrava Me ne andavo Paston Paston Grandissimi Mamma mia Guarda lo spazio Guarda che ti combina Però L'inserimento E va E continua Prosegue la sua corsa Il passaggio Oddio Oddio No Ma è vero Si tira Si tira Con quadrato Mi sa Sbagliato Ma perché Il portiere si chiama palle Ma c'è scritto Subrata Oddio Oddio C'è scritto Subrata Però è palla Non Subrata Il vagone Di FIFA 13 No è un messaggio In codice Che ci vogliono Lasciare gli alieni Capito Ah è vero Si Subrata Oh e dai Guarda che non corro Mamma mia Il Tiki Taka Dell'India Bello Il Tiki Taka Attenzione Guardalo Deviata Deviata Guardalo come Non so chi era Però Mi è piaciuta Attenzione Pereira Il suo gesto atletico 64 minuti Ma chi la passi Pereira Mi senti Ah è vero Sono io quello Non stavo nemmeno a giocare L'India è bianca Oddio Oddio Il pezzo No No Perché Attenzione Subrata Subrata Il partito Oddio Oddio Ha fatto il cross Che ha un pallonetto No È vero È vero Ho pure sbagliato Ma che gollo Bellissimo Bellissimo C-Food C-Food Questo me lo voglio Rivedere È stato vero È possibile Guardalo Il portiere è impazzito Esce Il pallonetto Preciso Che bello Veramente un bel gol Io ho fatto 178 tiri E lui con un pallonetto Con un tiro Però che gollo Che tiro Con un tiro su tre mi va a fare No adesso Con un tiro su un tiro C-Food Indiano Oddio Oddio Cioè se segnavi Non lo so Però il possesso palla Io mi chiedo Cioè il possesso palla 50% India 50% Nova Zelanda Perché io sono un gran Palleggiatore Esatto Non so come si dica nel calcio Palleggiatore Non so scocciato Voglio arrare Sì, fallo Guarda che c'è uno specialista nei calci piazzati Vice Lick Ah beh, quello è il top che può avere una nazionale Vice Lick È il mio Vice Lick Attenzione Come Pirlo Luchad Inserimento laterale per Smels Smels se lo smarca Smels se no Attenzione Ho evitato il calcio d'angolo Lockhead Ma come uno Ma perché? Ma perché? Aspè, ma quello non è cetri È cetri Ecco subbrata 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 Attenzione, tenta la botta Sì, oddio Cioè se segnavi Fai una botta Sì Gol E stavamo a due per la NASA Oddio, non va Adtenzione Oddio Oddio Se segnavi Cioè se segnavi Cioè se segnavi Cioè se segnavi Cioè se segnavi Mamma mia, grande cetri E stavamo a tre per la NASA Hanno trovato dei palloni Sì, sì E invece no Attenzione, botta finale Gol Cioè se segnavi C'è ancora un tiro C'è ancora tempo per un 3 a 2 Un tiro C'è sempre Roja Oddio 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 Non va Di pochissimo Non va Non va Tutilmente E ancora È finita È finita È finita Andiamo a Berlino Vabbè ha vinto la Nuova Zelanda Insomma No, non è vero Magari No, perché quelli della Nuova Zelanda Avevano la maglia del lindio Ok, questa qua Non l'ho capita Comunque qua sempre Big House 98 E il grandissimo In ingabita dal Cadmo Ciao Dabbo È sempre un complotto